Fano Omega, who Alpha no Omega, who Alpha no Omega, oh good who Alpha no Alpha no Omega, oh good Alpha no Omega. Tell again, ube umnwe apho kwizenzo chapter 2 ke uthile neProverbs 7:10. Proverbs is a fobe okanye chapter number 7:10. 5 verse 12 zabe ndisukile apho. Who are Fano Omega, Who are Fano Omega. Alpha no Omega, who are Fano Omega. Funda ke man. Alapha kule uActs chapter 2 funda verse 28 yedwa. Sithemo sisilibandla lantoni lika Kristu. Na kudingeka ke bazalwane singatsibi mavesi sihambe ngokwezwi lika Thixo. Hallelujah. Sigayidwa lilo. Hallelujah. Abazalwane bathengisi. Mnanza ngoshumayela umshumayela uyeza sokuthengisa kangaka. Kuba wasibuza uthini bakuba nomnye usigadini. Hallelujah. Funda verse number 28 Verse 28. Yes. Undazisile indlela zobomi. Ndaye ndiyakuzala luvuyo ngenxa yobukho bakho. Yes. Mawethu, mandithethe ngokucacileyo kuni ngokhokho wethu uDavide. Yena wafa waze wangcwatywa. Verse 28 le kwizenzo. Funda verse 28 omnyona unayo. Verse 28 incwadi yezenzo chapter 2 verse 28. Wandazisa indlela zobomi, uyakundizalisa ngemihlali ngokubona ubuso bakho. Hayi iBhayibheli azifani nabazalwane. Wanophethe isilungu. You have 30 made days. known to me the ways of life. You will make me full of joy in your presence. Ndiyithatha phela yami iBhayibheli. Le yami iBhayibheli ndiyithatha. Nansi yami iBhayibheli ithethe enye into. Izenzo chapter 2 verse 20 verse 38. Hey. Zathi ngeke. Lakhetha amavesi kwenze njani? Verse number 38. Wathi uPetros kubo. Yeah. Guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye nibhaptizwe egameni lika Yesu Kristu. Hallelujah. Ukuze nixolelwe izono zenu. Hallelujah. One umuntu uyaguquka. Amen. Hallelujah. Abe sekuyathini na? Abe sokuthini na? Funda mama futhi le verse 38. Wathi uPetros kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye. Yes. Nibhaptizwe egameni lika Yesu Kristu. Once umuntu waguquka wathatha uYesu uyathi one uyabhaptizwa emanzini amaninzi. Afakwe wonke abeseke yakhutshwa. Into le lizwi lika Thixo. Akubhaptizwa umuntu ongaguqukanga, kubhaptizwa umuntu otheni oguqukileyo. Malibonke igama lenkosi. Uyabona ke ngoku njengoba silibandla lika Kristu kuyenzeka uze uzokhonza nathi apha. Malibonke igama. Mhlambe wawudisappointekile phiphi. Wamlahla uKristu. Noma wawubhaptiziwe wabuye wayodla izono. Lithi iBhayibheli ngoku xa uguqukile uyathini na? Uyabhaptizwa.
Ufakwe awufefwa ngamanzi aphebunzi ukuthi uchelwa asenzi lonto. Ufakwe emanzini amaninzi. Ungene wonke. Ibandla likaKristu ke bazalwane kufuneka silenze lonke iBhayibheli ngolhlobo ecelwa ngalo. Malibonke igama singahambi ngeqondo kamonakalo. Singahambi ngokuhlakanipha kwabantu umzayixolisela uba umzayiya futhi bazalwane kakhulu. Xobe kakhulu naye ebusuku ufaka lapho ukhathazekile. Trisenze ikhonza nshiyaba umzayi. Hallelujah. Now abantu yakhona untana bakaThixo umzalwane uyabhaphizwa. Afakwe emanzini amaninzi. Xolele iso. Hallelujah. Ndiyadlula nje abantu ngisenza manje ukuhighlighta nje izinto ezibalulekileyo ukuze ube umzalwane ongumzalwane. Malibonke igama lenkosi. Hallelujah. Utheni monakala into yobhaptiza ngepasika ngichongo kodwa senza manje ukucakisela le ndawo. Uyabhaptiza umzalwane. Now kubiza lo bantu umnikane basizithethe izinto zininzi imfundiso ezilapha phakathi. So kuthiwa ngoku alusekho ubhaptizo lamanzi ngoku. Thixawe because Matthew 28 uthi yabani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke kuthetha uYesu kumyalezo wokugqibela wakhe. Enibafumene nibabhaptize. Nibafundise. Hallelujah. Funda Izenzo chapter number 10, that's Proverbs 7 verse 10. Verse 10. Yes. Nako ke kusithi gqi umfazi emkhawulela ethe wambu ezobuhenyukazi enenjongo ezigwenxa. Kwathi gqi umfazi embethe ingubo zobuhenyukazi. Funda ezinye isixhosa. Banophethe ezinye isixhosa. Nanko umfazi emkhawulela enengubo yenyukazi enenhliziyo enobuqhetseba. Uyabona nxa ungumntwana kaThixo ukholwa usindisiwe awenzi yonke into. Usathana ubhizi phandle lapha uyadesigna each and every day. Awufaki nantoni na emzimbeni wakho usindisiwe. Xa lithi iBhayibhile wathi gqila mfazi enxibe impahla zesifebe. That means isikhona impahla ezishophu ezinxitshwa ngabantu abangaphili kahle. That is why lithi ndambona wesifazane enxibe impahla zenyukazi. So abantu yakhona abantwana bakaThixo xa usindisiwe ukholwa ufuna izulu ngenye imini awufaki nantoni emzimbeni wakho. Ngoba nje basilapha nje kuyadesign emkhathini. Thina sinxibele uba sibe bahle nje sifaneleke asinxibele uba sexy. Amen. Alibonke igama lenkosi. Sinxibe nje ufaneleke nje kube ngumzalwane libonakala uba ngumzalwane lo. Wathi gqi owesifazane ethe uphu impahla zenyukazi. Lesidlula nje untana bakaThixo. Yabona nje basile ibandla likaKristu. Senza manje uhighlight isizwe. Uzawukhandwa because asusuthi bavesi bantwana bakaThixo. Ibidetha kuphenduka. Ngoba unishumayela. Because abali ibandla li-empty. Xa sabasina amavesi esakha nje. Funda incwadi kaTimothy mem. Ngisuke phambi kwabantu uba unikaneze ngaphambili. 1 Timothy chapter 5. First Timothy chapter 5 verse 28. Verse 20. Yes. Abo bonayo bangxolise ebuhleni khona ukuze nabanye boyike ukona. Ndiyabuyala phambi koThixo. Funda le verse futhi abo bathini? Abo bonayo bangxolise ebuhleni khona ukuze nabanye boyike ukona. As for those who persist in sin, rebuke them in the presence of all, so that the rest may stand in fear. Ndifuna abantwana bakaThixo siyicacise ngoku owonayo odlizono lithi iBhayibhile umngcolise phambi kwabantu bonke.
Ayona into yasemfihlweni le bantu yokungcolisa no phambi kwebandla. Lo udle isono lo. Malibonke igama lenkosi. LiBhayibhile abantu bathi ko apha sizokhonza uThixo. Sithe sifuna ukuhamba ngeBhayibhile. Malibonke igama lenkosi. Senza manje ukubonisha abantu must be careful because asuzukwazi basineke sihambe ngezwi. Funda le verse ogqibela mama verse le verse le. Disuka apha. Abo bonayo bangcolise ekuhleni. Ekuhleni. Ya. Khona ukuze nabanye boyike ukona. Bayibona bayi into enje ayenziwe. Kuba ndibiza uIminati pha. Ndithi nangu uIminati. Akazuphila azocula apha ngaphambili. Udleyizo. Kuthi iBhayibhile bazalwane. Bayibonga igama lenkosi bathi cwana bathixo. Lithi ukuze nabanye boyike. Kodwa nizaba yifashoni le bayisuka. Nobani beke wa no mise ngaphambili ba lo. Mise ngaphambili ekuhleni umngcolisi. Ayihluka umngcolisi phambi kwabanye. Sifuna uhamba ngezimo zodwa ngathixo njengoba linjalo sikamjalo wona. Usithini ukuqhathwa nensomi na konke kufanele sihambe ngeBhayibhile. Ukuze uThixo asincede asiveze phakathi kwethu. Ndithethe abalasela Sunday. Bawunika lithi abantu abatsha bonke baphakathi bazocula. Ndithi umuntu ophakamayo uzocula ngosindisiweyo. Ngoba ngaloko uyabona basibanga usithi otata bonke baphakama bazocula. Nami ndiphakame ndizoma notata apha. Kodwa ndisivukele embulweni. Aba bayaziyo lento liba ndiyayenza bazawu discourage yabona ba uyakwazi utata umuntu angalo uvuka pha naphi nazomapha. Athi inkosi ithi no makasuka apha. Balibonke igama lenkosi. Funda kokugqibela ke mem 1 Corinthians chapter 9. Hlale phansi. 2 Corinthians chapter 9. Igumlilo lento yinama ivalelwe ngaphakathi kimi. 2 Corinthians chapter 9 full verse 7. Elowo ke makanikele kangangoko agqibe ngako. Engenasikrorho, engaziva enyanzelekile. Kuba uThixo uthanda umuntu opha ngobubele. Balibonke igama lenkosi. Umuntu unikela ngagqibe ngako enhlizweni yakhe. Haleluya. Asishumayela ishumi. Kodwa akekho wrong osikubhala. Ngoba into akadecide ngayo. Balibonke igama lenkosi. Ayikho isuku ozondiva ngalo ndime apha ndithumayela uMalaki chapter number 3. Ndicacise ishumi ndifuna 10%. Ayizubona losuku. Kodwa kuyenzeka uthi kanti uzomkhupha ibandla osuka kulo udecide ba wena indlela ofuna unqula ngaqhubeka sinangxaki. Balibonke igama lenkosi. Lithi ke iBhayibhile elowo unikela ngagqibe ngako enhlizweni. Yena decide yena njengokusikelelwa kwakhe ba mna angikwazi kudla umholo uthi ngasimali ecaweni. Ndibe nenhloni nje ndibekwe sisazela sami. Ndingaxinwa zingxaki zami kakhulu, ndingavele ndidla umholo novuthulule nje. Akhona ugqiba ngayo wena. So uthe uyagqiba hayi ugqiba nge5 rand. And asizubhalisa nge5 sithi bhalisa 5 rand bhala wethu asizuyenza lona. Sishumayela isazela somuntu sibe nesazela. Manje ngoba ndivuka ndihambe ndiye emsebenzini. Abanye bakhona abantu abangavukiyo bathi mna ndisikelele uThixo nagoku ndikufumanayo mandithathe lena ndikwazi ukusendlini kaThixo hayi nje wena umonakala not andiyamandla umona unikani but for the sake of uThixo ndisikelele ndigqibe ngalento yokuba ndise endlini kaThixo elowo unikela ngagqibe ngako phinda abazalwane enhlizweni yakhe. Xa ufuna uverse number 6 lithi ke kwa uverse number 6 ohlwayela ngokuvimba ufuna intswelo yodwa. That is why yabona ngasishumayela ukwenzela ba singabi namaqhinga. Futhi ungavumi nje lo uyadiscussa kakhulu nomnye umuntu akudiscuss ba uthi uyivile la nto
uyifila nto asizukwazi udaka bemntakathixo uba nobani ngenhliziyo yakhe akhona ezayidiscuss ukuphuka kwamapha ndive izwi hayi masiyobamba imeeting emveni kokuba Thixo inoba le nto iyaphi no ayindawo lizwi likaThixo kuba nobani liyenhlizweni yakhe akhona izawudiscusswa elowo nalowo unikela ngagqibe ngako phina abazalwane enhlizweni yakhe dilapha ngoku ngalibonke igama lenkosi nginqula uThixo ngemali xa umnikela unqula uThixo ngemali yakho haleluya wona noma siyenza senze amagqirheni azaza ngome embalisela abangane igqirha pha uthi yali 1.5 umuntu ngam uyayazi msibanga lo thina ngacela isifube sonke ikhwele la kuba le 1.5 uthatha ithi liyasiqinisa kodwa senalo ndo leyo siphila ngoKristu haleluya acela siphakame sibeke izinyawo ndihlulise inkonzo iniyeke bazalwane kodwa ke ubani nobani sihamba ngezwi laThixo kuyabhaptizwa ukhale umuntu phambi kwabantu haleluya umnike yonke nje lokho ibandla liyafundiswa haleluya cela sibeke izinyawo ke bazalwane sawubheka ezwi lenkonzo